Halam bosong, Halam community, Halam jati wngkha bubagrani bisi bisi mol, haya khe ba mol mol romwi kwrwngjak kaisa dopha, kaisa hoda, kaisa jati. O jatini thani, o dophani thani tabukbo kwlangjak tongkho bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma bai yaphar kwlangjak tolwar, seng tei medal rok. Borokni hoda okra, borokni gailem, borokni dophano naikolnai, borokni chaudhurirokni yaphao. Tini omo haino kaisa mangpli chini mangplio kasai phaikha. O mangpli wngkha tini Dolai hangkorni bisingo khopjak Salema RD blockni bisingo kwlainai Simbukchak kamio Halam hodani lukurok bisi brumno borokni chaudhuri, borokni gailem, borokni hodano naikolnai parani okrano borom rimani bisingtwi khlaiwi kaisa panda khlaimani, panda khlaimani haya khe ba panda songchamani bisingtwi khlaiwi wok tanwi chalai nwnglai khlaimani bisingtwi khlaiwi chuwak maikham yapharwi khanimani bisingtwi khlaiwi khum mala khum bwtang bes rimani bisingtwi khlaiwi borokni hoda okra, borokni chaudhuri, borokni gailem hinjaknairokno borom rimani tei songchamani panda khlaijakgo kaisa naithothok pandani bisingtwi khlaiwi. O pandano tini naithothok chalai nunglai tongthok chathokni bisingtwi khlaiwi tini Salema RD blockni bisingo kwlainai Simbukchak kamio khlaijakha. O kamini hoda okra, gailem, chaudhuri hinwi songjaknairokno khum bwtang, bes tei borom rimani bisingtwi khlaiwi chariwi khaniwi borokno tini borom yapharjakha kaisa pandani bisingtwi khlaiwi. Chwng borok bai kok sana thangwi omo bo saimankha, o riti riwaj haya khe ba o raidarok mol mol romwino bubagra molrokni simino omorok khlaijagwi phai tongo chini hodao hinwi. Amtwi kheno bisi brum brum romwino chwng amo hai pandalok khlaijagwi tongo chini gailem hoda okra, chini chaudhurino borom yapharmani bisingtwi khlaiwi hinwi tini khursai sawi khwnarikha o pandani naikolnai tei adongrok. নীতির আগে উনি মহারাজা চুং বীর বিক্রম মানিক বাবু। Chwng di Halam somaj itihas, Galim Gabur ni itihas khlaioi, Galim Gabur chapya hinoi, oboni bagoi tini chwng kuthumlaioi, i samung tangnani nangnai, itihas ni obo. Acha, te tom tom palaijak khana, tom tom khlainai oro tini dino? Oro to tini to, o to tai, u gola tongo. Kotor boro se masanani nango, kham tamung. Acha. Tabuk masa mangla niyom kwrwi ta. Mai chabai loi khaise, mai chapai khaise masanani. Acha, o kelam da kalain kaisa mo, imo tomo mo? Galim. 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 Imo tomo, tomni hoite galim wngkha ba? Mo kisa Galim hoite, galim uko kamini chaudhuri hino. Acha. Riyang rok ko chaudhuri chwng wngkhai galim hino ta. Acha. O bono maneo chwng. Uko tabuk matai bo chwng pusioi torno. Uko Purbo Sundari matai bo chwng rijak. Ikhok gobo rijak. Raja. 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 Bir Bikram. Kishore Manik Babu. Acha, acha. Norok mo busuk bosor pore khlai amtwi? Obo to bosor, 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 bosor protek Songkranti o, Mag Songkranti o chwng ma khlaio. Tini oro phainai rok borok bo jaga, bo jagani phaijak? Bo jagani obo to uko Jansumni phaio, chwngni Sirbusangni phaio, Kochusorani bo phaio, koyek jon akhai ta. Norok khe joto galim wngkha na tamo? Gabur tongo, chwng khai tarpui hino, galimni ukoloko chwng tarpui, galima haino kotor ta akhai. Norok mo je tini je khaimani abo tamni bagwi khai norok? Bobo. Tini je mo program khai tongmani abo? Obo to. Chwngni i program ongwa khai to chwng bosoro galim ongmani magana chwng galim hinmaya. Buino lugu macharinani nangnai, macharia khai galim gabur ongmaya. Galim gabur. Somaj charinani nango. Acha. Oboni twi oise tini uko chwng ma thumlaio, o samung tangnani nango bo Dui tin khan tannani nang, buino macharinani. Buphuruni simi khai phai tong norok ma khe? Imo de? Uko no rajani amolni simi chwng khlaiwi phaijak obo. Bo rajani amolni simi khai? Bir Bikram Manik Bahadur. Acha, acha. Oboni amolni. Chwngni dabura rok se oburo chwng chikon chikon se. O borokni niti itihas no chwng ma khlaio tabuk. Atai ta. O galim hinmani emo tom, tom no hinjak omo. Kisa bujiri kisa sa. Age police pala se kurui. Acha. Volunteer. Acha. Hino galim hino. O galim no chwng mane nani nangnai. Somanni an bichar joto kisu ma khlai mano. Acha. Galim mane parani chaudhuri. Chaudhuri, chaudhuri, chaudhuri. Obono galim hino chwng. Acha, acha. Athai ta niyom. O niyom chwng palon khlainani nango. Kalim. Kangkhu lengtak. Lering saja. Kabur la hokma. Kabur naman bukan tu. Iwan jai tarpui. Urende, kalima ulian tarpui. Boya tanai pangani thai, tarpui kalima ulian. Iwa Raja Aomata, Raja Bir Bikram Kishore Manik Aomata, Raja Bir Bikram Hia Chanu Nantharangati. Kangkalima matun Sorma nanaipa. Angma boin kanni hiwa nu than thothai mangme. Angma amin ke ya onusthan kan thothai. Athitika ramdong poriborton arathul man thosir kan ten khat kalim. Abin chapla kalim kaima chapla kani. Ya chapla kalim. Sormani, Sormani nai Sri Juta Tosuk Thayalam. Angma abin terbani mitha pejai. Aporiborton nangkum tangkum 100 bar. Chapla, naktala kabur khite. So, wa kangchilia senpu. Sormani tanai bumir Sri Juta. Ama thosir tin tin te hiya onusthan den thote. Raja Bir Bikram Kishore Manik, 1337 na? 1337 tirenga, Raja Bipoy Seng. Habalai ko Raja Amlai ko, police thang, police, BSF, TSR, hala he sei amak ngai. Police thang ama anduarangak. Anduarangak ka, habala hipa, kalimpa, hukum anai thai. Segle hi ana thak thai. Su medal hina am se medal namu mo medal. Sona ansui markha. Army ansui. Ingkha ta khuna tho thai. Kalim pu hiya kalim, ingkha ta khuna tho thai. Nari bujai. Hador aine det. Atung ko police a, police bade, police am, TSR am, BSF am, jananan gut am je tun ko. Haban je, Mizan, Sikitong ai sincere. Atunam ye kan reng kan reng ang den hiba reng anu ya reng an jai. Kalimpu reng anu yan jai. Atun arasisan mi thot thai jai. Buli gom thai khai doni. Kara don dom thai khai noni. Aba atun mi bujok mai jai kan reng committee mirang. Bir Bikram ko misilai hukum ek kom du hata that thai. Atu ko that thai khai non. Bujai pa am siri jai chu. Adang ila en he dan de manuniyo Sarbananda nei pa koru ken ni. Anu khat manuniyo Sarbananda nei pa la hong ma besto chikin hong ati. Abang phutula na jat ko nala lak thai. 100 bar. Bare bare 100 bar kan nala ra thai. Ado na bin kan culture an jai. Suaju kola, sujua kola ni kan bo kola ni ju. Ingkhatan jai Chandra, Chandra mane sal. Chandra kan bo puan jai nisa. Chandra jai nisa, anu khata jai tar, atar insungna. Boyot koma insungna, ju kola khata nang. Kola ni. Sualien pangayan jai, Ruphai chongthi anekna. Ruphai chongthi ortho sunani chunggui tongoro. Ruphaini chunggui tongo, obo bai nungnai horo. Obo poroborti somoy net bai norno rohornai. Tarpore ma samung nu, alampu. Alampu na jotingko jana neta de namanchoi kobol, kanai komol namanchoi ki. Numre no. Aya, am ko kam kola amlok. Michina buka datpu. Haban je kanchongin halam chongin tribal chongin lenget. Hawa kan lenget nok ta unusthan am thaima. Nori bo? Haban lenget atu dan sodai tika nai nai 12ta 1 tarik tika bu nenti. Bore ne joi ta antu man nei. Akuor mane hiba akuor. Halam chong mane thor nati kono. Akuor anara om. Anara je hiba tin, akuor je hiba tin. Haba om an prai po. Haba om pe kan te om neta naban hong pe kan te. Chinta thona. Adang jele pila ambo labungai. Adoren katonga hai.